Usiku wina ku Blantyre, munthu amene kale ankalamulira TV ndi radio ya boma ya Malawi anagona mndende ya polisi. Munthu ameneyo ndi George Kasakula, yemwe kale anali mtsogoleri wamkulu wa Malawi Broadcasting Corporation kapena kuti MBC. Ndipo pa 11 March 2026 apolisi adamumanga limodzi ndi munthu wina otchedwa Jackson Kamwachale chifukwa cha milandu ya abuse of office kapena kuti kusagwiritsa bwino ntchito office yawo. Koma funso lalikulu ndi loti, kodi nchiyani chinachitika kumbuyo kwa zitseko za MBC mpaka munthu wamphamvu mu media ya boma kuti afike pomangidwa? Kodi mkangano wa ndale omwe unkakhuza MBC unayamba liti? Ndipo kodi tsogolo la Kasakula tsopano lili pati? Lero tikufufuza nkhani izi zonse mwatsatanetsatane kuposa momwe munamvapo kale. Koma kuti tidziwe zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Ndipo langa dzina ndine Mike Thompson. Lachinayi pa 12 March 2026 olankhulira wa polisi Araelo Chintembo adasimikizira kuti Kasakula ndi Kamwachale adakhala usiku awiri mndende ya polisi ndipo akuyembekezeka kupita ku khoti kuti akayankhe milandu yawo. Izi zidachitika pambuyo poti apolisi a Fiscal Police ku Blantyre adawafunsa mafunso kwa nthawi yayitali. Komabe loya wawo amene ndi Bentley Nyondo anati iwo akonzeka kale kuti apemphe belo ku khoti ndipo akudikira kuti milandu itchulidwe mwa malamulo. Ndipo kuti timvese bwino nkhani tiyenera kudziwa mbiri ya munthu amene tikumunena. George Kasakula ndi mmodzi mwa anthu omwe adakhala ndi mphamvu mu media ya Malawi kwa nthawi yayitali. Ndipo Kasakula anabadwa ku Malawi ndipo anakuliranso mdziko lino la Malawi. Ali wachinyamata ankakonda kulankhula pagulu, ankakonda nkhani za radio, komanso ankakonda kuyang'ana mmene media imagwirira ntchito. Izi zinamupangisa kuti ayambe chidwi ndi broadcasting, kulowa mu ntchito ya media. Pamene ankakula, Kasakula anayamba kugwira ntchito mu media. Anagwira ntchito zosiyanasiyana monga kupanga mapulogalamu a radio, kugwira ntchito mu newsroom, komanso utsogoleri wa madepartment. Ntchito zimenezi zinamupatsa luso lalikulu mu media industry ya Malawi. Ndipo pambuyo pa zaka zambiri mu media, Kasakula anayamba kugwira ntchito mu Malawi Broadcasting Corporation kapena kuti MBC. Ndipo MBC ndi broadcaster wamkulu wa boma ku Malawi kapena kuti manthu wa mawayilesi onse, imene imayang'anira TV ya boma, ma radio station onse a boma, komanso kufalitsa nkhani za dziko. Ndipo kusankhidwa kukhala Director General pa 2021, Kasakula adasankhidwa kukhala Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndipo udindo wake unali kuyang'anira ntchito zonse za MBC, kusankha ndondomeko za broadcasting, komanso kuonetsetsa kuti bungweli likuyenda bwino. Ndipo pa June 2024 Kasakula anasayinira contract yatsopano, ndipo contract imeneyi inkayenera kutha mu 2027. Ndipo inasonyeza kuti board ya MBC inali ndi chikhulupiriro naye pa nthawi imeneyo. Komabe zinthu zinayamba kusintha. Anthu ena anayamba kunena kuti MBC inkagwiritsidwa ntchito ngati chida cha ndale, ndipo Kasakula ankasusidwa kuti nkhani zina zinkathandiza mbali zina za ndale, komanso kuti broadcaster wa boma sayenera kukhala mbali ya ndale. Mkangano uwu unakula kwambiri pa nthawi ya kampeni, ndipo anthu ambiri anayamba kufunsa funso, kodi media ya boma ikugwira ntchito ya anthu onse kapena chipani china? Ndipo pa October 2025 panachitika chochitika chomwe chinadabwitsa dziko lonse. Anthu omwe amaganiziridwa kuti ndi makadeti a Democratic Progressive Party analowa mu Kwacha Studios ku Blantyre, ndipo iwo analowa mu office ya Kasakula, anamukokera ku studio ya TV, ndipo zimenezi zinachitika pa live broadcast. Pa nthawi imeneyo Kasakula anapempha chikhululuko kwa president wakale Peter Mutharika komanso kwa Gertrude Mutharika.
Mutharika mu nthawi asadalowe mboma. Chochitika chimenechi chinachititsa mkangano waukulu mu Malawi, ndipo anthu ambiri anati media ya boma siyenera kulamulidwa ndi mphamvu za ndale. Ndipo pa October 2025 patangotha nthawi pang'ono kuchokera pa chochitika cha Kwacha Studios, bodi ya MBC inayimisa ntchito Kasakula. Izi zinachitika pamene ankafufuzidwa milandu yokhuza misconduct komanso kulowerera mu ndale. Ndipo izi zinkachitika tsopano Profesa Arthur Peter Mutharika atalumbiritsidwa tsopano ndi kukhala mtsogoleri wa dziko lino kusatira kuwina kwawo pa masankho a pa 16 September. Ndipo patapita miyezi ingapo yakufufuza, mu February mchaka chinochi cha 2026 bodi ya MBC inamutaya kapena kuti idamuchosa ntchito Kasakula kwathunthu chifukwa cha zomwe zinkatchedwa gross misconduct kapena kuti kuchuluka kwa milandu yokhuza kusasamala kwawo pa ntchito maka pogwiritsa ntchito ofesi yawo mosayenera. Ndipo pa 11 March mchaka chino cha 2026 limene lidali lachitatu, Kasakula ndi Jackson Kamwachale adamangidwa ku Blantyre, ndipo iwo adafunsidwa mafunso kwa maola ambiri kenako adasungidwa ndi apolisi. Ndipo pa 12 March mchaka chomwe chino cha 2026 zinasimikiziridwa kuti iwo anakhala usiku awiri mndende ya apolisi, ndipo apolisi ananena kuti akuyembekezeka kupita ku khoti kuti milandu itchulidwe. Nkhani ikukhuza zinthu zazikulu zitatu: ufulu wa media ya boma, kugwiritsa ntchito molakwika maudindo, kulowerera kwa ndale mu mabungwe a boma. Ndipo anthu ambiri akudikira kuona zomwe khoti lizati kapena kuti zomwe lizanene. Iyi ndi imodzi mwa nkhani zikuluzikulu zimene zatekesa Malawi, ponena kuti kwa nthawi yayitali anthu akhala akudandaula kunena kuti MBC pena pake imachita zinthu mooneka kuti ili ndi mbali. Inu tangokumbukirani mbuyomo ngakhalenso mu nthawi ya DPP MBC idalinso ikuchita zinthu zosasangalatsa, ndipo mundikhulupirira ambiri adayitsika MBC, ndipo ndi ochepa kuyerekeza ndi ma station ena monga Times, Zodiac komanso ma channels ena amene ndi a private momwe amakondera. Anthu ochuluka amakonda ma private stations, koma mbuyomo anthu ankasangalatsidwa ndi kuonera ma program apa MBC. Koma kuchokera pamene MBC idayamba kuchita zinthu za ndale ndi pamene anthu adayamba kuyisika MBC, ndipo ndi anthu ochepa okha amene amakonda kuonera kamene kusatira ma program ochokera pa MBC, kamba kunena kuti zochitika zake zambiri zimakhala ndi mbali. Mwachisanzo mu nthawi imene padali utsogoleri wa MCP inkakamba zokhuza utsogoleri umenewo, komanso mbuyo mutidaonapo ikukamba zokhuza utsogoleri wa DPP nkuti mu nthawi DPP nso ikulamulira. Koma nofunso ndila kuti mwachisanzo momwe takambiramo tinene kuti ino munthu woti ndi wa MCP mu nthawi imene MBC ikupanga za DPP angayikonde. Izi ndi zina mwa zimene zidachititsa kuti MBC ikhale station yosasangalatsa kuno ku Malawi maka pa tsankho lake pochita zinthu, pokhala station ya dziko lonse zidapezeka kuti yamba kutsamira mbali imodzi ya chipani ndi kumasangalatsa vanthu ochepa. Tsopano mu nthawi iyi ya MCP ndi pameneno panali awa George Kasakula amene padakali pano akhale akuyankha mafunso osiyanasiyana. Koma kupyolera mwa amenewa amene ndi Minister of Information Shadrack Namalomba adalonjeza kunena kuti achita clean ku MBC, ndipo aonesesa kuti padakali pano ikhala imodzi mwa ma station amene akhale akupereka uthenga okomera aliyense, imene ikhale yosakondera mbali, ikhale yoyang'ana komanso kuchita focus pa zochitika za dziko lino la Malawi, osati za utsogoleri kapena anthu kapena gulu lina lake limene likhale likupindulapo. Komanso kumeneko kunali katangale ochuluka, aonesesa kuti achita cleanse monse mmene mudali katangale. So tikhale tikumva zambiri zokhuza nkhani. Koma nkhani ya a George Kasakula ikutipasa phunziro lalikulu, ndipo nkhani ndi yakuti ikutikumbutsa kuti udindo wa boma ndi waukulu ndipo uyenera kugwiritsidwa ntchito mosamala. Komanso imatikumbutsa kuti media ya boma iyenera kukhala ya anthu onse osati andale. Tsopano dziko lonse la Malawi likudikira yankho limodzi, kodi khoti lizapeza kuti Kasakula ali ndi mlandu kapena ayi. Yankho lake
chipezeka posachedwa kuti chenicheni pa nkhani iya Katsakula ndi chiti, kuti Katsakula ngolakwa kapena ayi, kuti iwowa adalakwa milandu yanji pali umboni wanji okhuza kulakwa kwawo. Zonse zikhale zikuperekedwa ndipo dziko likhale likudziwisidwa, ndipo onse okonda kutsatira nkhani mukhalenso mukuonera zonse mmene zikhalire, ndipo maripota chilichonse ndi madetails ndi mafeedback ochokera kumeneko kubwalo la milandu tikhale tikumakupatsirani kuti mudziwe zenizeni zokhuza nkhani ya Katsakula. Ndipo ndimafuna nditadziwa maganizo anu kuchokera mu comment section kunena kuti inu mukuiona bwanji nkhani, kodi mukuyilandira bwanji nkhani ya Katsakula? Inuyo mukuganiza kuti Katsakula apezeka olakwa, kuti zimene zikukambidwa kuti iwowa adawa ofesi yawo ku MPC samayiyendesa bwino mugwirizana nazo? Inu muli ndi umboni lanunso onena kuti MPC yakhala ikuchita zinthu zosayenera? Timve komanso kudziwa maganizo anu kudzera mu comment section. And mu video mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo musaiwale kuchita like komanso share ngati muli pa Facebook, komanso subscribe ngati muli pa YouTube, ndipo bye.